Na new month, May 1st. Ah, we are rocking, and it's now a Friday. We are rocking. It's a May 1st, a new day. I tell you this thing. You know that some people, see, I no dey like this kind thing. I dey warn una wey no get work. Make una no dey shout, "Hey, Workers Day." I dey warn una. Aside from Workers Day sef, even Friday, you know, dey shout, "Thank God it's Friday." Make una stop am. Every day is Friday for you. Because you don't know the joy of the Workers Day people. Of looking forward to Friday, or looking forward to Workers Day, or looking forward to any kind of public holiday. So I warn you. When people with jobs are shouting, "Thank God it's Friday," or "Happy holiday," respect yourself and keep quiet, because you don't know anything about it. Please. Meanwhile, we are praying for you to get a job. Amen. Actually, you know, a job will come your way. For the ones wey wan work. The one wey wan work, who no be the one dey pray for daily bread to just knock on top their table. Manna from heaven. Manna from heaven to appear from nowhere. Mba no. No. For those ones wey know say they wan work, it shall come your way. Lórúkọ Jésù for you. Amen. Amen. All right, so welcome to Paddy Paddy. Beautiful day, Friday morning, new month, new beginning, new opportunities. You understand me now? It's a new something. No, but see, let's just say it. Even if 1 million people no dey add, maybe one person, one person fit decide change in life because na new something. You understand? But say you see this new month so, ah, some of your mates don kpai o, no be your power o, my brother. Make you thank God o. Make you thank God o. Because as e be like this, some people still waka for road, dey collect stray bullet from nowhere. Yes. Some people just sit down for one place, dey chop, police come and carry them put for prison. Yes. Different, different thing. So you thank God say as you dey like this, you dey even see TV to even watch us. Yes. Thank God. You get eye to even see us. You know say today sef na even walk a limp. People wey amputees, dem dey do work today to support other people wey be amputees. So you wey you get complete hand, you get complete leg, your nose, eye, mouth complete. You see this month. Thank God o. I know person wey be say na rubber e dey use waka o. This other hand like rubber, from here to here like this na rubber. From here to here na rubber. The head and the neck don detach. You understand me now? The neck don detach, the leg, everything. My brother, my brother. God win o. Ah, God win o. God dey win o. On your behalf, on behalf of your family, and God win. God win. Oh, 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 oh. Ah, Father, we bless you. Oh, I change my name to something. Paddy Paddy. We bless you. We bless you, God. We thank you, God. God, we thank you, God. Oh, yeah, don't do, don't do, don't do, don't do, don't do, don't do. You know say God dey and God dey. Yeah. All those people wey dey sing for church and use God. They use God. God is so good. But when the problem hold you, Oh God! When the situation tough, Oh God! When the problem e dey turn your belle. Oh my God! But when you just buy new car, God is good. God is good. Yeah. God is good. But when you dey find pikin, God! Oh, ah, that God dey long. You understand? God! Yeah, na And so. People no dey get respect for the God. Say, "Oh God, you, God, you are sitting there, you're just looking at me. Oh my God, you, God." Oh my God, take us straight to Yarn the Yarn, please. We don't have time. Yarn the yarn, we don't have the yarn time, please. Yarn the yarn. By popular demand, by popular demand, this video na by popular demand, we say we go give it to you straight away. Okay. Take it and away. Ibi wọn rí o, kàn kígbe mi lọ. Ibi wọn rí o, kàn kígbe mi lọ. Ibi wọn bá ti mọ, kàn kígbe mi lọ. Ibi wọn rí o, kàn kígbe mi lọ. Orí kì í fáwọn, ẹ̀dọ̀ kì í rúgbìn, òtútù kì í mẹ́ja lálẹ́ odò. Àìkódìdí mọ̀dẹ kó kú rọ́jú. Bígi bá rorò, ó ní láti bá gbógbé. Èpo rógbó, òun ló ń bàṣírí orógbó. Wọ́n ránṣẹ́ padà ń ṣe, wọ́n ránṣẹ́ padà ń ṣe, wọ́n bẹ̀ oníṣègùn lọ́wẹ́. Wọ́n bẹ̀ oníṣègùn lọ́wẹ́, wọ́n yọ kùmọ̀ yọ kóńdó. Wọ́n yọ kùmọ̀ yọ kóńdó, wọ́n fẹ́ wọlé ọlá. Wọ́n ní kàkà kékun má jèrè, ká fi ṣàwádànù. Ọ̀rúnmìlà bá yarí pátá, ó ránṣẹ́ pé Odùduwà. Abẹ́rẹ́ kò gbúdọ̀ kọ́ òun aṣọ, kọ̀ǹkọ̀kan kò gbúdọ̀ kọ́ òun odò. Ẹ̀yin aláyé, ẹ má ṣe kọ́ òun àwa. Ibi wọn rí o, kàn kígbe àwa lọ. Torí gbogbo gbogbo wọn ló kí. Ó máa lólòdì kan o. Àkúnlẹ̀yàn, òun làdáyébá. Ó délé ayé, ó já ìtànná òwú o. Òwú kì í la, kínú obóloko. Mo já tìyá iṣẹ́, iṣẹ́ yá mi wéréwéré. Mo já tọ̀gẹ̀dẹ̀, kó lè dẹ̀ mí lọ́rùn. Mo já tìtànná ọ̀pẹ o. Ọ̀pẹ ní so èkùrọ́ orí àkó, èkùrọ́ orí àkó, amóhùnyé kóróró. Àkọ́kọ́ dáyé ni mo ti jáwé ọlá, àṣẹ̀ṣẹ̀ dáyé ni mo ti jáwé àtọ́ o. Kókókó là ń gbọ́ nílé arọ́. All right, so for my first story, because dem do better thing, I go call them by their full name. Jeez. Federal Road Safety Commission. Yes. FRSC. Hey! You understand me now? Federal Road Safety Commission. FRSC. Yeah. They say they return 600,000 naira and belongings. That is a load of a accident victim. You understand me now? They say the man involved for inside accident around RS 7.11 Gwagwalada for inside Abuja. Finish. Very, very wonderful story. This one is sweet my heart because e dey show say our force dem, they are becoming better and better every day. Make we clap for them, abeg. They try, they try, they try, they try. Very, very wonderful thing that these people dey do like this. And e show say for this country, we fit get am right. Yeah. We fit get am right. Yeah, and Well, they return am, 600,000. They return the money, return in property sef when for, Load everything. For inside, oh, everything. Oh, oh. That is good o. You know say for this country, sometimes some things dey lost for the process of transfer. You know see where person go get accident. Instead wey they go save the person, na thief they go dey thief People go dey move things. I don dey travel before I dey go boarding school. Na so. Me one guy go sell cocoa for Lagos. We dey drive go back to Edo State. As we dey inside motor like this, dey drive dey go. We sef wey be passenger, we no know say the guy carry plenty money for Ghana must go. Police park us. Pa! Park there! Bring down the guy. Bring all of us down. When they open Ghana must go, even with the passenger shout, "Chai!" When we see am, we come to say, "Ah, omo, maybe na armed robbery the guy go do or something." The guy say, "No, na cocoa he go sell." He come dey show us all the receipts. They come carry am from there, put am for another motor, send escort with am, come dey carry am go back to where he dey go. Where he dey go. You understand? Before the thing turn another Before e go turn to something else. So I like the procedure wey they take do say, "Ah, no, we are a people together, we are here to protect you and protect property." So FRSC, Big ups to you. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Yeah. Okay, so for this level now, let's say we get that video, abi? Because now, you no go talk your own. Go talk am now, but we suppose show them one video for them to just relax. Oh yeah, now videos, videos, come on. Abi, not be so today. What? What? Videos. You wan thief him bag? She beat am o. Ah, ah. Chey! See brush, be. Gba! Oh. Another person come join hand. Beat am. Beat am. Hey. Beat am. No, na in second, na him help am. Na in second, na him drag am. In second, drag am comot before dem kill am. And na woman beat am like that. Yeah, now who runs the world? Who runs the world? Guess. Women are showing that they can do so many things, not just to be fine up and down. You know say as a woman, you suppose know how to protect yourself sometimes. Women, ah. I dey tell you this thing. All these coat wey we dey wear so, in case of incasities, my sister, that heel is a weapon. It's a weapon. It's a weapon. You will just know. Ah, you will just maneuver to remove it. You will give him a coat, just one coat, na seven die. Oh, one of your enter brain. Pua! A guy for a life, if he see a woman, he carry bag. He will help her say, "Auntie, let me hold your bag to where you are going." Seriously, women don't know say they supposed to learn how to protect themselves. Oh. Not be just to go do fine girl, fine girl, fine girl for everywhere. You have to learn. Some girls don't feel run. Some girls don't feel run. They, some go dey, you know, protect their different, different things. But please, women, go outside. You have to learn You know say the latest way wey Nigerian girls dey talk these days, they dey drag am. You understand? Maybe if like, what, ask me wetin be your name. Wetin be your name now? My name is Mayowa. Different. Be like in bedside, slow motion. But the thing say, many girls, their brain don dey shut down. And now they always hold head, they talk. Very soon they go soon talk like this. They knock head and different, different things. Talk, make dem hear you. Be intelligent, not just beautiful. two different things, e can work with one person. Bring more than beauty to the table. To the table. Because if you comot the beauty, wetin remain? Wetin remain? If you don't get anything for this side of your body, you are just nothing. Yeah, actually. Actually. Okay, now, Buhari don win as our president to be. We thank the Lord. We thank the Lord. One other man before, you have trekked from where to where? Lagos to Abuja. From Lagos to Abuja, abi? This other oga now come talk say, "Ah, my brother, you are doing the Lagos to Abuja waka. Oh my God. Me now, I wan trek from Maiduguri to Abuja." Oh! Ah! 45-year-old Adamu Abdullahi, you dey see him picture like this now. I beg you. He say he go start him trekking from April 30, na be yesterday like this. He say he go start him trekking because he wan go meet General Buhari to congratulate am on top him victory for the presidential election wey he say, wey he win like this. The man don marry with four children. Adamu say he go leave by 6 a.m. yesterday to reach on top, Jesus, to Abuja, from Maiduguri to Abuja. He don tell all the Borno State indigenes dem, people dem wey dey live for Borno for there, say make dem give am any report, anything dem wan tell Oga Buhari, make dem give am the letter, tell am the gist, and he go let everybody know. Wait, I wan ask something. I wan ask something, Ogbolo, sorry. Dem think say whether if dem reach there, dem go carry money give you. You have not known. Please, I didn't know this thing. Maybe I didn't know. So that if they will carry money, Ogbolo, make us too begin trek now. See, this one we dey talk now. Based on this wey dey happen now, you go see trekking. We go trek o. You go see, no, if they just say they give, maybe this Abdullahi now, he come reach that place now. They go say, "Ah, he was given 5 million." We will trek o. Wallahi, oh, yeah. I will carry Femi, he will video us from the beginning of the trek to the end. They tie their legs, we trek. We will trek die to get, we will tie one leg to get, na three leg we go take trek. You go know say we say we be Kenya, we get Kenya blood. Which kind thing be this? Why una no dey respect una sef? Please. I mean, no be say one person do, everybody come dey do the same thing. Break another record. You fit go use say you wan use squat, or frog jump. Or frog jump. Take reach Abuja. That one different. Just use frog jump. You wan trek. Dey go Abuja. You want Whether we go follow you morning, afternoon, night as you dey trek there. Abeg, comot there. Maybe go hide bicycle for bush. Who knows? Or maybe keke, or camel, who knows? Abeg, make we go break. No, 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 do something else. Uncle, go on break, go take care of your four children. Make you dey Four children, you want to kill, give hypertension for nothing. Please o, just, please, go, go break. We are coming back. No, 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 no. Your boo. Oh, my boo. Your babe. My babe. Your babe. My babe. Your boo boo babe. My boo babe. Boo babe boo. Hey, but this video is dedicated to all the luku luku dem. Amebo people dem. Wey dey jealous people wey dey go to work. Wetin no concern you. Go and find your own work. Go and find your work. So you go fit celebrate your own workers' day. Workers' day, yes. You understand us now? Because as e be like this, you cannot be a luku luku forever. Forever. I mean, yes. Before now, at the end of this year, make sure say you get work for hand. If you no get person to employ you, go learn something. Exactly. There's always something for somebody to do. Don't be lazy. Exactly. Don't be lazy. Okay, make no come be like say, because some people dey watch now, they dey look say, "Me, I don go try, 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 try. These people, they come dey yap me like this." We are not yapping you. We are motivating you. You are motivating you, understand? You, yeah. Motivating you. Yeah. You get inspiring you to, you get to give you a ginger to go outside there and go and look for a hustle. Yes. If you no fit see hustle for employment for yourself, you employ your own self and begin to do something for yourself. Uncle, I will even tell you something. There's no need for you to be angry. Because if you are angry, girl, it's your business. I will tell you why. Because you need to, I will tell you, you need to ginger. No tell me make I hold my mouth. See, people dey wey dem fit just go kill themselves. Wait, no, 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 you no go reach like that. Uncle, let me tell you something. If you have tried 10 times, it did not work. Uncle, you see this 11th time. 11th time, try again. You understand me now, uncle? And then, auntie, auntie, let me tell you this thing. Ah, auntie. If you try one, two, three, it did not work. Uncle, try, auntie, try four times, try five times, try, one will work. Auntie, don't go and sell it. Don't sell it o. Many things is possible for you to do. Don't go and sell it for cheap money, please. True. Auntie, please. Ah, that means our sisters of the night sef, they go do workers' day o. They no go do workers' day. I no sure. Na today na im market go sell because workers' day dey come. Na true. People dem wey no get work fit come go patronize. God, God, God. But please, please, abeg, please, abeg, please. Even you wey dey give am for free. Try rest. Please, take a worker. Rest. Rest yourself. Nigerians, we no like rest o. Take a body day. See, we can complain for the wrong thing sometimes. Sometimes we go dey talk say, "We wan break, we wan break." Enter road now. You go see the whole world still dey road. Where una dey go? Where una dey rush go? Rest. They will say rest, nothing. Sometimes hustle, hustle, you need to relax your body. Because if you hustle finish, okay, for the scandal, you hustle, hustle, make this money. If you no relax once in a while, my brother, your health, you no go enjoy am. So please, just relax your body. Then we know the next thing to do for your own life and everything. But before this year end, you jobless ones, please, you get a job. You get a job. A job is coming your way. Amen. Receive am now. Amen. Receive it now. Amen. Stretch your hand towards the television and receive it. Yeah. Amen. Receive it. Amen. Receive it. Amen. Receive it. Amen. Receive it. Amen. Amen. We get video. So for there we go know how far. If we get video. If video no dey, make we just tell them about our social media. Okay, video dey for us to go ya. Make we show them video to put their body down. كيف تقدر تستخدمها؟ أول مرة أعرفها. تفرغ يعني وإيش؟ بس كذا، تصور. أيوة، تصور. كذا. تسجلها، إيش؟ كذا. يعني تسوي موسيقى. بسم الله الرحمن الرحيم. بالراحة. تتمشى بقى عليه. عادي. كأنك كذا تتمشى. كيف تمشي يعني؟ بعدين؟ بعدين ماشي كذا بقى. بعد ما تمشي شوية. تقدر تروح إيه؟ زود سرعة المشي شوية. كأنك بتتلزق يعني. نعم؟ كأنك بتتلزق. المشي غريب. زادت سرعتها. بعد كده. راح نزودها أكتر. تعال، اصبر، شوف، شوف، شوف. أوي، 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 خفف مشي، خفف. زادت هشام، هشام، زادت. لا، قوم يلا بينا. إيه، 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 إيه. لسه، لسه، لسه. اصبر، اصبر، اصبر. هات نفسك، هات نفسك. إيه، إيه. نظم نفسك. أبوي. نظم نفسك. إيه، شيل. شمال. واحد. يمين. إيه، شمال. شيل. يمين. أبوي. شمال. إيه، شيل، أبوي. لا، لا، كويس. عادي، عادي. عدي نفسك قدام. عدي نفسك قدام. أيوة. أيوة. عدي نفسك. عدي نفسك. عدي نفسك. عدي Who dey chase am? E dey look back. Wey dey shout? Whether who dey look, whether e go run enter. E go run enter inside wall. Who dey chase am? See the guy. You gotta go take a break. Take a break. Take a break. Oh my God. Follow us for Twitter at Wazobia Paddy Paddy. We dey there for you live and direct. And don't forget, so if you jam us for Facebook, facebook.com/PaddyPaddy. Plus, we dey on top YouTube. Just go Paddy Paddy slash Wazobia TV slash Paddy Paddy. We dey there for inside YouTube. And then individual Instagram at Mayowa Lambe, at Ogbolo. Both of us dey there for you live and direct. Okay, so for here we go say very, very big congratulobia to all the workers wey dey for outside there, and dey wish una happy, happy resting for house, happy, happy May 1st things and everything. Then because na new month now too, for all of us, this month go bring us better things, okay, to everybody. And for every one of us wey see the end of the beginning of this month, we go see the end of the month and of course the end of the year with a rejoicing heart and everything, okay? Yes. So prosperity for everybody. One last request. Happy, happy, happy birthday to my Ewoma. Hey, Ewoma. Happy, happy birthday to you. And happy married life to Joan. To Joan. To 1 year anniversary. Anniversary, exactly. God bless you. Joan and your husband, Patrick. Correct, correct. They give me hope. See, this love thing, e still dey. You understand? So we still get happy picture for something, for something. Wow! It's a Jamaican feat. Come on. What is a Jamaican song? One love, one heart. Let's get together. Hey, and I bought by nail man. That one na claw. I dey tell you this thing. It's a claw. It's a animal mode. God help you. Make you come, make you climb okada with this one. Okada climb your nail. Oh, you don finish. Or say you go club. No problem. You come dey dance, person come match your nail. Or you dey waka for there, you just hit leg small. I pity you. You don finish. But it's a style, it's a trending thing. You understand? We can do it a trending way, and then we go know how to. A place where you want to cut it short, short. No, but this one won't fight. The shorter, the better. This one won't fight now. No need to use hand to fight. Just like, I will choke you now. Mayowa, no be like that now. See, we no fight today. You no happy say we no fight. No, na example, I dey show them. Why you dey show them on top my body? How you can defend yourself. Defend yourself how? Okay, make I show them how you can also defend yourself. It's a funny something, defending, defending. Na true, we no fight. We no fight, so we are happy like this. So, okay, so for here, we go match break. Thank you very much. Paddy paddy things. Follow Twitter. Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Reach there and please. Twitter, oh, me, I cannot kneel down, my man. You understand? But Twitter things, follow us for Twitter. Comment. Bless you. Mayowa, did you understand? Follow. God bless you. Follow us. Yes, follow us. Follow us. Just follow Twitter. Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Follow us. Follow us. And then we sef go follow you and everything. We comment for you and things go go on. You understand? We love you. May 1st. May 1st. May 1st. Una go see the end of this month. Una go see the end of this month. Money go follow you. Husband go come. Wife go come. Money go come. Land go come. Different thing go come. They no go see you. Even people no go see you. Eh? Just follow us for Twitter and all this one go be your portion. Amen. No be so? Na so. Thank you very much. We love you and everything. Take it away. Take it away.